Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 20, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu: Poihruak thuthan. Chinram panin ralhrang hmunram an nawk thok. Kale peng ah do-awknak a sosang. Wetlet peng ah ralhrang in mipi 11 an kai. Malaysia ih kidnap a tongtu ralhrang in an kai. Thailand ram ah Myanmar mi 162 an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Poihruak thuthan. Duhdawtmi nu le pa pawl, nan umnak cio ah nan rak tlung hmun cio ding kan beisei. Tu ah Kale ih ralhrang pawl in Yazacu zin lam rak zawh in Kale sak lam panin an rak phei vivo. Tuisun khalah 56 mai lam ah kah awknak a suak. Mipi kan him tlang theinak dingah Sakhan Ci sin Tamu khua karlak khuami pawl mah le sahimnak dingah rak timtuah aw cio dingin kan lo than a si. A cang thei tawk in mipi ralkap lam khal in kan ti thei tawk suah in ralhrang pawl cu ra lut vivo thei lo dingin kan rak kham vivo ding. Pingkhung Ci sin Phulmawi khua karlak khal a him nawn lo. Yazacu lam ihsin le Panchawng lam an pan ih Phulmawi tiang an thlen zo thu kan thei. Curuangah himi Kale nitlaknak lam ih um, Kale le Yazacu karlak ih ummi mipi hmuahhmuah cu rak fimkhur cio ṭheh dingin le mai sahimnak rak ngai thupi cio dingin upatnak thawn kan lo theihter a si, tiah Chin National Organization cun thu an than. Chinram panin ralhrang hmunram an nawk thok. Sakai ramṭhen Kale khuapi in Chinram Khaikham khuapi ihsin Chinram kulh lamah ralhrang pawl cu ralhrang mawṭaw pali tlunah innsang hmanmi mawṭaw pawl thawn an poksuak zo, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram um mipi pawl ih an sim dan vek a si le October ni 18 zan lamah Chinram kulh panin ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn an poksuak zo. October ni 18 zan lam hnuah Kale khuapi sungin an suak thel zo. Ralhrang mawṭaw sungah cun ralhrang an khat thluh. Ralhrang ih neihmi mawṭaw tum le innsang hmanmi mawṭaw fate pawl thawn an feh. Chinram kulh panin hmunram an nawk tum a si ko ding tiin kan zum. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu a liamcia August thla ihsin Khaikam khuapi tlun Sukhin ta umhmun an khuar ih hnget kho zet in umhmun an rem aw tiah kan thei. Curuangah hmunram um mipi pawl cu Kale le Tidim lamzin zawh ngam nawn loin lamzin helnak in an fehnak san a si. Kale khuapi sungin poksuak zotu ralhrang hmunram nawk pawl khuitawk tiang an feh lan ding timi cu sim a thei hrih lo. Tufangah Kale le Taingen lamzinpi tluan ih mipi pawl cu thinphang in an um. Ṭhenkhat cu beunak hawl dingin raltlan man cia in an um zo, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Kale peng ah do-awknak a sosang. India le Myanmar ramri thilphur luhsuahnak ih an hman bikmi zinpi pakhat a simi Sakai ramṭhen, Kale District, Kale le Tamu Asia zinpi cu control sal thei dingah ralhrang pawl cun thazaang tam zet thawn ralhmai nawk in an lut ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl lam in an ukhruainak hmunram pawl cu an suahsan, tiah hmunram thuthang hrampi pawl in MFP ah an sim. Peng 80 tlun a sangmi Kale le Tamu zin cu control sal thei dingah ralhrang pawl in vanzam ihsin thazaang an bet hnuah August thla in an thok ih Kale khuapi lam ihsin ralhmai an nor ih October ni 19 ah Kale khuapi ihsin peng 60 hrawng hlatnak Kale le Tamu ramri Sawbuai ihsin khua kiang tiang ralhrang ralhmai nawk pawl cu an thleng zo, tiin an sim. Kale le Tamu zin 56 mai khua ihsin ralhmai an nor ih Sawbuai ihsin khua an thleng. Ralhrang pawl in Kale le Tamu Asia zinpi tluan ah thazaang 1000 hrawng hmangin ralhmai an normi a si ih Kale le Tamu zinpi in Sawbuai ihsin khua kiangah thazaang 500 hrawng in hmunkhat in ralhmai an nor. Sakhan Ci khua ihsin Yazacu khua sungah a luttu thazaang 300 hrawng in hmunkhat ih ralhmai nortu thawn Kale khuapi dunglam ihsin Seci khua lam ih a luttu thazaang 300 hrawng thawn hmunkhat in ralhmai an nor. Tufangah ralhrang pawl cu Kale le Tamu zin ih ummi Sawbuai ihsin Yazacu, Miasing le Seci khua sungah umhmun khuar in an um ih a kiangkap pawl ah ralthuampi thawn capang loin duhtawk in an kap, tiah hmunram um thuthang hrampi pawl in an sim. Kale le Tamu zin control thei sal dingin ralhmai a nawk thoktu ralhrang ralkap pawl thawn dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cu Kantaya khua kiangah thla 3 sung rei do-awknak a suah hnuah mipi ralkap pawl in Kantaya khua an suahsan laifangah ralhrang pawl cun thazaang bet aw sal in ralhmai an nor ih ramri sumdawnnak zin pawl control sal thei dingin an zuam aw. Atu hi Chin lei Rihkhawdar lam ih sumdawnnak an sun zomi ramri ket ummi Tamu zin lak sal ding an duh in a lang. Kale le Tamu pehtlaihnak Sawbuai ihsin tiang an thleng zo. Khampat khuapi lam khal an nor vivo. Tamu ralhmainor pawl hi Kale ralhmainor pawl thawn an kom aw pei maw ti cu kan thei hrih lo. Ralhrang pawl in Kale le Tamu zinpi cu uk thei sal dingin Kale ah vanzam thawn bomnak pek in ralkap an thlah rero lai nain kap hnih karlak ṭangtlang dingah Tamu lam in ralkap thlah ding ih an timtuah awknak cu theih ding a um hrih lo. Kale khuapi ihsin Kale le Tamu zintluan ih ralhmainortu ralhrang pawl cun hmunram um mipi pawl cu ralphaw ih hman dingah an kai hai. Tualsung mipi an thahmi a um vekin khuasung mipi inn an urkangmi khal a um. October ni 19 ah tualsung mipa minung pariat an kai ih an thah hai vekin minung 30 tlun pawl khal ralphaw ih hman dingah an hruai hai, tiah khuami pawl in an sim. Thah a tongtu mi pariat pawl cu nisuah lam Khongta khua ih mipum pahnih le nitlak lam Khongta khua ih mipum paruk an si ih ralphaw hrang an kaihmi pawl cu Kale le Tamu zintluan ih ummi nisuah lam Khongta khua, nitlak lam Khongta khua, Yazacu, Yan Aung Myo tin a dang khua pawl ih mipi pawl an si, tiah Khongta khuami pakhat in a sim. Khongta khua mipi inn khal meisa in an urkang. Mipa mipum pariat pawl ih ruak khal kan hmu. Ralhrang pawl hin nisuah lam Khongta, nitlak lam Khongta khua thawn 56 mai khua pawl cu luhcil in inn pawl an bauh ih man a neimi thilri pawl an fiaksak hai vekin inn pawl khal meisa thawn urkang in an siatsuah ih a kangnak leng ihsin ruak pawl kan hmu, tin 56 mai khuami pakhat in a sim. Ralhrang ral ruangah Kale le Tamu zintluan Kale peng sung um Nan Han Nuai, Nan Sawng Pu, Kanci, Kantaya, Cianset Kung, 56 mai, Khongta nisuah nitlak lam, Mawlai, Kale thlanglam khua le Kale saklam khua, Yazacu, Mialsing ding khuate dang pawl le Tamu peng ih um Nan Khaukhau, Bukkan, Uituk, Phailin, Khampat, Pheiya Yisin, Cuntaw Yisin, Kanan khua pawl telin zate kom khua 50 tlun ih mipi pawl cu raltlan in beunak an hawl hai, tiah bomnak petu mi pakhat in a sim. Kale saklam ahcun khuatin deuhthaw in ral an tlan. Tamu lam khal cu vek thotho in an zaten ral an tlan thluh. Tamu lam ih mipi pawl cu India ram lam ih tlantu khal an um. Kale lam cu Kale khuapi sung ih luttu khal an um. Kale dunglam ihsin khuapi sung ih luttu pawl cu Seici ket ah kaih a tongtu an um, tiah theih a si. Tufang hi ziangtinkim in a buaithlak laitak fang dinhmun a si. Ralhrang Gender Regional Command Headquarter Dakasa cu Kale peng ih a ummi a si vekin ralkap sakhan dang pawl a simi Infantry Battalion Khalaya, Infantry Regiment Khamaya, Basic Military Training Battalion Sakhata le Artillery Unit 20 hrawng an um ih ralhrang pawl in vanzam hmangin ralthuam, ei in pawl an bet, tiah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cun an sim. Wetlet peng ah ralhrang in mipi 11 an kai. Sakai ramṭhen Wetlet peng Ceukung khua ah ralhrang ralhmainortu pawl in hmunram um mipi 11 an kai, tiah Wetlet peng mipi kilhimtu pawl kom Pa Kha Pha in thu an suah. October ni 19 zinglam nazi 7 ah Ayadaw peng Taleba Biusawṭhi khua ih ralhrang kawngsil ralkap pawl le Biusawṭhi 50 hrawng cu ralthuam fate pawl thawn an kap ih Ceukung khua ah an lut, tiah an sim. Minung pahnih cu kan nemhnget thei. Nunau pahnih cu ralphaw vekin an hmang. Ralhmainortu ralkap pawl cu khuasung ah an um lai. Khuasung ih mipi neihmi thilri pawl an laksak. Khualeng cu an suak hrih lo, tiah Wetlet hrambun thuthang hrampi in mipi hnenah an sim. Wetlet khuapi umtu khal in Taleba le Ceukung cu mumit li lawnglawng in a dang hai. A hla aw lo lawlaw. Ceukung khua hi tu le tu ralhmainor an tong. Wetlet peng Pa Kha Pha ih thusuahmi vekin atu hin ralhmai an nor hi a vei thumnak a si ih an hlan ih ralhmai an nor lai khalah khuasungmi pakhat cu rapthlak zet in an rak that. Kan dungh naite khalah Suibu le Mungyua fehnak zin ton awknak Wetlet peng sung Yuataci khua ah an do aw ih ralhrang kawngsil in vanzam thawn an do ruangah mipi hrekkhat siatsuah le thi an um. Tui October thla khalah Wetlet peng nisuah lam ah ralhrang kawngsil pawl cu ralhmai an nor ruangah mipi kilhimtu ralkap pawl thawn an do aw ih kam hnih lam in hriamhma ngah le thi an um. Rallam dinhmun ruangah Wetlet peng nisuah lam zintluan zate in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in October ni 15 ihsin thawk in hman thei lo dingin caan karlak sung an khar. Malaysia ih kidnap a tongtu ralhrang in an kai. Malaysia ram Kanchanaburi khuapi Ampan khua ih a inn ihsin an fir ih a hlomi Daw Tu Za Mawng le a sungkua pawl cu an kidnap hnu kum 2 leng a rei hnu October ni 17 ah an kai hai, tiah ralhrang kawngsil thuthang cun October ni 19 ah thu an suah. Daw Tu Za Mawng cu Malaysia ram hrambun Myanmar Muslim Refugee Organization a dintu a si vekin Kawlram ah ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu in palik, ralkap thawn CDM an tuah ih Malaysia thleng pawl hrangah social harhdamnak pawl tlunah dan vek ih um theinak ding UN card ngah theinak hrang zuam aw in tawlreltu khal a si. Cuih tlunah Daw Thuzar Maung hi National Unity Government ih minister hrekkhat pawl thawn nel aw zettu a si ih ṭhalpau dothlengnak hrang khalah bomnak hawlsaknak pawl ruangah Myitta peng thuṭhennak sungah ralhrang upadi section 52 kaji, Criminal Procedure Code section 512 in 2023 kum ah thubuai an orhter. An sungkua pawl cu a liamcia 2023 kum July thla ni 4 sun ah anmai umnak inn ah hmin thei lomi mipa bur khat in an kidnap hai. Hiti a kidnaptu pawl hi ralhrang council an tel men thei tiah Malaysia hrambun Myanmar pawl kom hnen in theih a si. Malaysia ih a umnak inn ihsin an kaih haimi a si. CCTV khal a um. An hlanah minung hrekkhat in in ra hmuhmi ka hmu. Myanmar ram sungah an lut salmi a si lo lawlaw, ralhrang council pawl in an kidnapmi si in ka hmu. A hngetmi theihpinak ka suahpi thei lo nain, data mal lai cu lak theimi an um tiah Myanmar Affair Alliance ih U Su Ṭhet Ting in Ayeyarwady Times ah a sim. Daw Thuzar Maung te sungkua an fir hlan zarh khat ah a kezeng Wang Kuai a naupa pakhat khal an kidnap in anih cun a rel bet. Malaysia ram ih thleng Myanmar ṭhalpau dothlengnak ih tel cangvaihnak tuahtu hrekkhat in Daw Thuzar Maung cu CDM wanṭhan pakhat thawn do awknak hrang camping fund hawlmi tangka thuhla ah buainak an neih ruangah Myanmar ram ah dan lo ih lutnak zin in a thukten lut in an um hnuah ralhrang council pawl in an kai ih thubuai an tuahsakmi a si. Daw Thuzar Maung cu NUG ih hnaṭuantu minister thawn tuahsuak ding ih an tumtahmi hnaṭuan pawl khal a um. A cekcin cun ka sim duh lo ding. Cumi ah Myanmar rammi pawl hnenin member sinak man a lakmi a um. Cule PDF camping an tuah. Myanmar pawl cu ṭhalpau dothlengnak an tuah thawk ahcun minung tam zet an tel hai. CDM pawl khal UN card kan lo tuahsak ding tin an ti ih tangka an laksakmi khal a mal lo nasa. Tangka tam zet an ngah. Cuih tangka pawl cu an lak ih an hlo hnu in Myanmar ram lamah a thukten an lut. Myanmar ram an thlen hnuah kaih an tong. Asinain ralhrang pawl in atu lawng ih thu an suahmi khal hi ka theihthiam lo a si, tiah Malaysia ram thleng ṭhalpau dothlengnak cangvaitu mi pakhat in a sim. Daw Thuzar Maung te sungkua kidnap an tonmi hi zo pawlkom pawl an si timi cu felfai in kan thei lo nain ralhrang council thawn a pehpar aw men thei, tiah a dang Malaysia hrambun Myanmar pawlkom pakhat ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. An sungkua pawl cu mawṭaw pahnih thawn an hruai cu a dikmi a si. Zo an si ti cu ka thei lo. Asinain ralhrang lam minung pawl an si ding. Ralhrang pawl in an rak kai si ding. An hruainak khal hnuai zin in a si ding. A tlun zin cun Lawaka kan ding a olsam zik lo. Lawaka zungah an hming kan hawl hmu thei lo. Asilole ralhrang tilawng thawn a si ding, tiah Myanmar pawlkom pakhat ih ṭuanvo neitu in a sim. Kidnap an ton hnu in Daw Thuzar Maung cu Myanmar ram ah a um timi thu cu a dikmi a si ih, amah cu rallam buainak ah a thi tin thuhla a suak vekin ralhrang pawl dinhmun khal in kum reipi hnu ih thu an suahmi hi ruah ding a um nasa tin a sim bet. Human Rights Watch, HRW ih thu an suahmi vek a si len Myanmar raltlan hrang cangvaitu Daw Thuzar Maung le a sungkua pawl an fir hai. Culen Kuala Lumpur khuapi ih Ampang palik sakhan ah mihlo case an tuah zo thu theih a si. Thailand ram ah Myanmar mi 162 an kai. Thailand ram Kanchanaburi district ah dan lo ih thleng Myanmar rammi minung 162 an kai ih cuih sungah kum kim lo mino pawl an tel, tiah Kanchanaburi thuthang hnen in kan thei. October ni 19 zinglam nazi 9 le khuai ah Kanchanaburi District Administrative Officer telin Thailand ralkap, palik le thuneitu pawl in dan lo ih luttu Myanmar rammi minung 162 an kai. Cuih Myanmar rammi pawl cun document ca zianghman an nei lo. An kaihmi Myanmar rammi mipum 162 sungah mipa hi minung 92 an si ih, nunau minung 57 pawl le kum 15 ihsin kum 18 karlak mino mipa pariat le kum 15 ihsin kum 18 karlak nunau minung pathum an tel, tiah theih a si. An kaihmi Myanmar rammi 162 pawl cu khuate pawl le hramlak ih an rel awk lai ah an kaih haimi an si ih, an kaih laifang ah hin an zaten an cau hai zet ti a si. Ṭonglettu hmangin thusukfelnak vekin Myanmar rammi pawl cu Thailand ram le Malaysia ram ah hnaṭuan ding ih ra thlengtu an si cio ih, Phaya Tungsu ihsin tilawng zin, mawtaw zin le hramlak zin pawl in an ra lut theimi a si. Cuih dan lo ih zin ihsin ra thleng thei dingah puaisa man cu minung pakhat ah Thai baht 20,000 in 24,000 tiang an pe. Tufang an kaihmi Myanmar rammi zate cu palik sakhan ah an kharkhum hrih lai, tiah Kanchanaburi thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.